lavadora vibra, deja la ropa mojada o hace ruidos extraños, no lo ignores. Estas señales indican desgaste interno causado por la falta de mantenimiento. Con el tiempo, la suciedad acumulada y el uso constante afectan el rendimiento del equipo y pueden generar fallas mayores. Muchas veces, un simple mantenimiento preventivo evita daños costosos y alarga la vida útil de la lavadora. Contáctanos por WhatsApp, confía en técnicos especializados. Un servicio técnico a tiempo mejora el lavado, protege las piezas internas, garantiza un funcionamiento seguro. Esperes a que la falla empeore. No olvides seguirnos en nuestras redes como The Electrifix.